tun chuma chuan ni zana in khel result sang ba ka league table tharber chungchangte Bayern champion tak thu te kan soidona kan soi tamber tur ero Manchester City le Arsenal in khel abe bom le anghong thilte in khel clear le na le thil om thei thleng thei angte tun chuma hian kan soi zaw don ani ni zana in khel sang zinga Italian league sangber Serie A Juventus an chaka an mikhwal Bologna semi final neya Juventus tan Jonathan David le Kevin Thuram ten goal khat ve an khunga during club ro pui hian phu takin point thum an hlo chuak AC Milan po chakin khwalmola Verona sikhat final neya an chakna goal hi mini somli pakhan na Arjen Rabiot a khung ani tihian Serie A season kalmeka Inter Milan in khel somthum pathum atangin point somsari pariat nain point som pahnia sang fal chungin ma an shwai chunzom zela anni hi champion ngei tura ngai annia an champion don tita ila kan sei sual lawang ti te poin video masalama te po kan sei to kha te bula pahnina AC Milan ni in point samruk parukan neya pathumna champion line Napoli ni in point samruk paruk ve kan neya palina Juventus in point samruk pathuman nei boka komo hi an tlaniam ta seta an tloma wangin point samnga pariata an la thuwa Champions League spot niam berte bula palina an phak lona point nga ni ta in komo tan chuan Champions League khel phak an tumna konga an chunga omte result an ngai chantel achulta ani anni hi an mabaka an chakvekani point an chunga omte an tlomani lo chuan Champions League an khel theidon lova chu wangin komodin mun hi a chezual ta deu te bula pangana hian Europa League an khel theidona parukna in Conference League an khel theidon France League Sangber League 1 ni zana in khelang sarbera PSG in Lyon mikhwalin goal thum aluta he match hian champion lai mual nei tu ni bok PSG hi an tlomani Lyon tal minute rukna Brazilian forward Real Madrid atanga lona an ho Enrican goal maswai khungin minute som pariat na Afonso Moreira an Lyon ta na khung bela PSG hen attack chiam thin Marcela goal an khung hlei theilova hun top don nai additional time minute som kwa palina Kharas khelia mangin goal khat an khung ve shama Luis Enrique kai shoi PSG Champions League semi-final khelma ba khi an mani khelmola Lyon laka hian an tloma point an hlo chuak zauta lavani tihian League 1 season kalmeka PSG hian khelsomni pariata point samruk pathum nain point khatin ma an la shruaya panina lensen khelsomni pakwa point samruk pani an nei thunga anni pani chau hian champion be seina an la neya PSG hian khel khata khelklem chungin point khatin ma an la shruai boxia nizana Lyon laka tloma sela PSG hi champion tura din mun thabera ding ani chunzom ta zel thau tebula hian asang pathum china amor bokin season thara Champions League an khel theidona palina amor bokin Champions League khel thei turin qualifying round atangin an khel angai dona pangana in Europa League an khelanga parukna in Conference League an khel don bok Germany League Sangber Bundesliga nizana champion lai Bayern Munich anin lana an champion non le tabok Bayern hian Stuttgart mikhwalin goal ruk aluta goal niin Bayern Munich hi an chakani he match hian minute somni pakhanna Stuttgart hian Chris Fritz mangin ma an shruaya ma se minute somthum pakhanna Rafael Guerrero mangin Bayern in suta minute somthum pathumna Chelsea atanga lona an ho Nicholas Jackson mangin ma an shroina goal an khung zui minute somthum pasarina an left back Alphonso Davies an goal thumna akhung leya farsa fa Bayern hian goal thum goal khatin an le thalmanani he mehnu hian second half minute somnga pahnina Harry Kane an Bayern goal lina akhung ve leya minute somriat pariana Stuttgart hian Sema Andreas mangin goal khadang an nei vele boka he mehnu hian goal dang lu bel talovin Bayern Munich hi goal nin an chakani ti hian Bayern hian Bundesliga season kalmeka khel somthum atangin point somsari pakwa an neya point som panga in an mani naiber tu te bula pahnina Borussia Dortmund in an sangzoka khelma bak match li theu chau an nei to awangin point som pahni theu chau team tinin lo chhuat thei an nei towa chuwang chon Bayern hi tu tan ma phak thei ni to lovin Bundesliga season kalmeka Bayern Munich hi an champion ta ani Bayern hian Bundesliga season khata gol khung tamber record an siam an puntir ta zela tuna hian gol za pakwa an khung tling der towa khelma bak match li an la nei boka wangin gol za somni an tlin thei be seina asang ta zel tun season hian Bayern attack ana leya Harry Kane Luis Diaz le Michael Olise te an tangkaya Bayern tlarma player pathum te hian belkhomin goal za chuang an thok chuak der to ani Bundesliga season kalmeka hian Harry Kane hian goal samthum pahni khung toin season kalmeka goal khung tam berania top scorer choi moina po adong le ngei don ti ngam khopin Harry Kane hi din mun thataka ading chunzom ta zel
ti hian Vincent Company kai hruainan hnuaiah Bayern hian an season nina an hmang mek chawania ma se heti chung hian Bundesliga no moi an choi ta ve a Vincent Company kai hruainan hnuaiah German football Bayern hian ro an rel chun zom ta zel ani Bundesliga chanchina Bayern hi an hlotling fal hlea voi somthum panga te meu champion toin an mani hnaiber tu Nuremberg hi voi kwa chau an la champion a Borussia Dortmund hi voi ria chau la champion bokin team dang voi ria champion tlingpo an la om lova Bayern Munich hi German football hi chuan an ro pui fal nal ani ni zana vek English Premier League khelchun zom ni in Nottingham in an mikhwal Burnley an dim lova goal khatin an hne he match a hian Nottingham tan Morgan Gibbs Waidan hat-trick siamin minute somruk panina minute somruk pakwana le minute somsari pasarina goal khunga an goal lina hi Igor Jesus san additional time minute somkwa pariat na a khung ani he match a hian Burnley hian first half fun pek bela Zain Fleming mangin ma an ruaya ma se Nottingham Forest in second half a goalia changle tin Nottingham hian phu takin point thum an hlo chuak ani Aston Villa le an mikhwal Sunderland in khela munam hlea goal sari te meu lutin minute nina Oli Watkins mangin Villa hian ma an ruaya minute kwana Sunderland hian Chris Rick mangin an sut vele ma se minute somthum parungna Oli Watkins bokin Aston Villa ma a roi pui lea minute somli pasarina Morgan Rogers an Aston Villa tan akhung belbok Aston Villa hian goal thum goal khata ma an roi hnuin minute somrit parungna hun top don haya Sunderland hian try hum mangin goal dang an nei bel velea minute somrit pasarina Wilson Isidoran Sunderland tan khung bel chun zom zatin goal thum ve an neya ani netok maidon ni in alang man ma se additional time Tammy Abraham in larin Aston Villa goal lina akhunga in khelmunam taka Aston Villa hian goal thumin Sunderland hi an hne ta shamani ni zana vek Merseyside derby khelin Everton mola Liverpool an lengluta goal thum alut he match a hian minute somni pakwana Liverpool hian Mohamed Salah mangin man ruaya koti gakpo ball pek fingtak Salah hian goala achantirani first half Liverpool hian sikhat fain ma roi ma sela second half Everton hian nazoka attackin an beileta minute somnga palina hlotlingin Dewsbury Hall cross ball betoan goala chantirin Everton sipur asut hemhinu hian goal dang alu bel thailok lova ani netok maidon ni in alang man hial ma se additional time minute som pakhat pek an nia heta hian minute som na Liverpool hian corner an hlo chu an hmang tangkai Dominic Szoboszlai corner pe ta tangin Virgil van Dijk kan Liverpool goal nina atawluta goldang lubel talavin Merseyside derby a Liverpool hian Everton hi khwalmola goal ning goal khatin an hneya Liverpool hian anmamo point thum an hlo chuakta ani ti hian English Premier League table Liverpool hian khal samthum pathuma point somnga panga nein Aston Villa po hian khal samthum pathuma point somnga pariat an neya Champions League khelphak an tumna anni pahni hian an din mun anti Zual ta zela table parungna Chelsea tan hian chance a chezual ta thung ani achan chu Chelsea hian Champions League spot niam beran phak lo na point sari anita a khelma bak match nga chawa om towa point som panga la om theya tangin point sari in anin thlawaniya chu wangin Chelsea tan chuan season thara Champions League khelphak tur chuan van nei hle atul to don ani engpo ni sela tuntuma kan lu chil thuk ber tur lam hoita ila nizan khan Manchester City in Arsenal an mikhwala he match a hian Arsenal hian Carabao Cup final match ang lo takin City hian machona City laka inveng ngorngora khel ahim lo zia an Sheffield le to ni main alanga Manchester City hian point hum an mamo boxi Arsenal norin chance siam antum ngarngara an goal bo ero bese ang takin ana lei theilo achan chu Arsenal kheldan adang tadewa chu chuan City attack ati thuan oble thinani City in alaya tempo ti sang lutuk big lo ma sela attacking area a chuan tempo anti sang deuh zela mun all zim te a po ball anin pass ngama wangin Arsenal tan film khurangai Arteta naute an fima City tempo angin an khel du thak lo tlar hnung uluk taka veng chung siin counter theiturin anin kawrenga an tlan chuak tam ngam viau bok Arsenal hian defensive game bet thapa khel du si lovin fing takin game an pot muanga Arsenal hian draw result an him theiti in rechungin an khel ni berin alangani heti chung hian first half a goal ni chap kan muwa minute som parungna Ryan Serkian goal ro puya khung kha goal khangun taka kan en chuan ball kang Matheus Nunes sana oma la thlain Ryan Serkian bola changzuya khati lai khan Ryan Serkian bola chanin ading lama Arsenal defender hingkapia oma veilama Declan Rice omin ahma a Arsenal center back thatak mai Gabriel Aomboka khati chung khan Serki hian huaisen chhoin penalty area a bola lupuya achet ran le ball thiam ba ka afin na mangtangkain
chiang zetin tok tak main Gabriel an bum zeu boka tichuan akeding lamin ahman thiam lo lamin far post lama apet gol ta ani Ryan Serki hian moi zeta Gabriel abum pia lama Saliba an aron slide khan Saliba kapkara tak mai ball apet lu theile zela he French playmaker hian talent anei thadzia apholang chiang le ma se he minhu lok hian Kai Havertz mangin Arsenal hian an sipuran sut velea minisom parian na a Gianluigi Donnarumma ball pet chuak tur amuang lutuka Kai Havertz an chil manin Donnarumma hian Havertz apet pera chiang zetin ball gola alut zui Arsenal hian vanei takin an sipuran suta City tan ero golan chuadana Donnarumma dem lo thei ani lo Italian goalkeeper hi afim khur tok lavani hemihnu hian first half a goal dang alu bel lova first half bika hian hun tha atam lo shima in khel munam takti tur ani lem lo bok tactically a team pahni in beidan chingmi tan chuan a munam hle theyanga rideu pop pop be seitan chuan a munam lo deuh thungang chutiang ang game chu first half a an khela second half a ero in khela tang Zual a munam ta sot boka Arsenal in game anti dul deuh thin akiam thena ma se City laka ball an chang het lei theilova second half a hian goal khat chau lu belin mini somruk pangana Erling Haaland City tan akhungani he goal lu theina tur hian City left back Nico O'Reilly an atho hlok leya veilama bola tlanpui hnuin abula om Jeremy Doku apasa Doku bola pas vele penalty area Nico O'Reilly hi atlan lut ngal hei wanghen Arsenal defender pakhat apot penga tichuan Doku an asiam rem hnuwa Nico O'Reilly azalen zuya O'Reilly hian mani ma sel lo takin a thiente tan cross ball anei zui tichuan Haaland an amor bokin City ma hroina goal akhung ta ani hemihnu hian Arsenal hian an sipur su tum hle ma sela an be sei an puitlin thei talova goal dang lu bel talovin Manchester City hian Arsenal hi goal ni goal khatin an hneya an mamo point thum an hlo chuak he mecha hian Arsenal in midfield pathum an mante hi creative tak an ni lo veka holding rongkai vek an nia wangin attacking lam a in defending lama tangkai zong nanga tur vek an nia ball kenga killer pass nei thei mai tur angchi an ni lo awangin hei hian counter konga an chan ati thalo zuwa hretem o ati thei Declan Rice Odegaard le Zubimendi te an nia player thatak vek an ni rualin pakhat emotal hi phoin creative midfielder attacking threat penazok thei turangchi attacking flow keng dik thei tur jok player pakhat tal dalu tel ta jok sela holding rongkai player pahni nen Arsenal hi an lawam thei jokin arin omrum rum ani chuti rual chuan chance an nei te kha a tha a tamlo ma sela vanduai tia in soi thei turin an khoralani tia Arsenal hi vanduai wanga tlomta a ngai tu an omboka goal banin City a chan himna te kha vanduaya in chir theina turani anti ma se kan vanduai e mani tia hian englok na ma aom lo lai takhi Arsenal tan chuan apoilai takania vanduai bika in ngai thei tur an ni em ti po zona om thei ani ome a chan chu City in ball an chang tam zoka farsa fa po City in voi ruk shot an neya voi thum targeta an peta Arsenal hian farsa fa goal shot voi thum chau nein voi khat chau targeta an peta ni second half a City in voi ruk bok goal shot nein voi ni goal zona an peta Arsenal hian voi nga goal shot nei ta thungin voi khat goal zona an pet bokani an statistic end point Arsenal a in City hian ball an chang tam zoka goal khung tuma chance siam chhuale targeta ball peta po City hi an chung nung zok City hian goal khung ngei na tura ngai khoral an nei ve boka chungte awang chuan Arsenal hi vandoi wanga tlom ni lovin City ngam lo ve hrim chumi awanga tlom ta an ni ti tu an tam hle bok City hian hun tir lama goal khung na rem chang an nei an bo pelte Serkian goal ban apel perte kha ui tham atlinga in khel pumpui thlir chuan Arsenal kha nor nat jok lai reivak lo nei ve thoma sela City kha nor na jok an ni hrimhima peple anauten an thil tum ti hlo tlingin an kuta engkim omzui turin an din mun an ti thachun zomta ani player 10 khat kha zui talokila Arsenal an midfielder poimo Martin Zubimendi kha abo ani bermaya Declan Rice la attacking player in ngana tak atan a thatok lova achan chu attacking player ani lona alan vele thin wangani Odegaard khan ball achalai viona in asod lutuk lo thina number 10 dik tak kan ti thin Arsenal hian anmamo taberem o ati thei hial o me an defender 10 Haaland an ngam lo lam hret thina Haaland laka fall nein ball tau khal lo an nei le thin boka Haaland a goal khung na kan en point an mak ne tok lo wang ani pakhat chu wangin Norway striker palian hi pet goal turin ain siam rem thei ta ram kha ania
Kai Havertz hi atangkai na lam en chuan Arteta system hi chu amil thlup maya ma se a goal bo anatok lo lai hi boi thlak thin lai ani Arsenal winger te an forward a asira tlan thin te hi abikin City laka asira tlan te hi eng levela da tur nge top player ani tak takem ti hi zona om thei ani mai thei bok eze hi chu angai dam thei viau mai theya midang hi chu an chu ti lua lo dewem City lam chu an chak boka fakna lamin zui talokila Nico O'Reilly mol mai kha atangkai le pek leya he naw hi kum somni pakhat mi ania Jamaican thisen kai English mi ani England tan alapoi mo hle mai thei left back ania atul chuan midfield ta an chhor mai zel boka pepa man thiam chi tak position khat aya tama man thei defense le midfield ta chhor kop thei ve ani chu Arsenal laka po hian kan hmuwa City left back hi mualaya ball sema atalvel kan hmutam hle forward line ani sela attacking threat an neina a tholok ball ani thei zela a defending a thatel nek le ngal bola khuap tha a Arsenal player ten an ngam meu lo Bernardo Silva quality san zia langsarvu si lova a tholok zia kha lochik deuh de chuan kan hmuhlom o me Rodri po na taka ain liam hnuwa Adam kor in khel le tuna a khel dan chu in thlaw le to takani Ryan Serki mol mai kha Pep hian Julian Alvarez a hral khan ati sual ti hi minol pui pom dan ania a chan chu tlar hmalama hmun ruak zau tak an nei pha ma se Serki alalu ta a French playmaker hi Julian Alvarez a hral awanga thupa a choina hial ngai sak ani he naw thiam zil zel zia hi chu ama hian football moina alang chuak ani top mai engpo ni sela Arsenal tan City laka tlom an pumpel zolo na hian an tan poilian tham tak a khoi zui ta a tuna City hian point thumin Arsenal hi an la phak lova ma se an tloma wang khan an ta na poi a thleng der to chu an kuta an champion lo awm ang chiin Manchester City po an kuta an champion lo awm chun zoma City hi ama zong ain an phur tabok ama zong ain base an nei sanga ama zong ain anin ring tok don tabok chu Arsenal an hne na in Manchester City player te rilru a thalama ati masona ani awangin hei hi Arsenal tan chuan thil poi atlingani elpui lianber anti phur tlata anmani Arsenal tan ero pressure asang zual tavek an mabaka chakringot atok zo lo theita boxi nen chumi awang chuan an phur arit zual ta ani City laka draw result tal hlo chuak ni sela an mabak danga goal khat margin chawa an chak vek ani poin an champion maidona ma se City an draw ta si lo City hian goal an khung thei phian boxi ya chuwangin chak result nei konga mai ni lovin goal difference a thazok ni tuma anin eltel achulta a Arsenal tan goal margin tam thei angbera chak apoimo zual don City tan po goal margin tam taka chak apoimo don ta ani chuwang chon tuna an din hmuna team pahni tan chak apoimo zel dona goal difference puntir lam ama aya ngai poimo zual angai don tabok Premier League in danan man meka point in angmu te chu goal difference manga chinfel tur an nia tuna City le Arsenal hi pakhat chawin anin thlawa Arsenal hi goal difference a pakhatin an sang jok goal difference a anin tlukta ni chuan goal khung tam zoka ante le anga tuna City hi pahnin an sang jok ve thung ani goal difference le goal khung tam lama an line tluk fawani chuan head to head result mangin an chingfel dona heta hian Manchester City hi an chung nung ta zoka chuwangin Arsenal tan chuan head to head ta te ngaya omchi ani lo an mabaka team pahni hian in elna pahni ve khel tur la nein champion no moi pahni ve an la beiseya City hian Premier League a home Burnley an machonanga FA Cup semi-final a Southampton machon lein annuwa Premier League match away a Everton home Brentford away a Bournemouth home Crystal Palace home Aston Villa an machonanga Arsenal hian home Newcastle machonin Champions League away match Atletico Madrid an machonanga English Premier League a home match Fulham machon lein Champions League a home match semi-final second leg khelin Atletico Madrid an mikhwal le anga heminu hian Premier League a away a West Ham machonin home Burnley an mikhwalanga away a Crystal Palace machonin a moran bok don ani team pahni te hian mabak an nei tam to lova ma se an ngai ven om tial a chan chu an din mun ain thlau lo zualta a tu songe champion ang ti po rin thiam an la har le City eroin ama ain chance an nei thazual ta dewa angai thei o me ole khatichin kha tun tuma kan topic kan soi jaw theina chu nile photro se